ntshai wb yuav pais teb. Txhob kov tooj es muab tu khoom koj wb yuav pais teb. Koj sawv daws no, koj lub ntuj teb kuv mam luaj hov. Mam luaj, koj pab. Hnub no saib mas qab tiag li os niam laus yom. Thiab lam luaj seb puas zoo li koj. Niam hluas, peb sab ces wb sab tiag, rau mam rov ua dua. Niam hluas cas los los nag ne, thiab los nag xyoo tej ces wb los tsev ne yom. Ib tiam tab yog mus tsev yom. Tsis pais yom, npawg Fwj Kais thiab npawg Kwv Txob ntawm peb mus tham nkauj tso. Pais tso. Nyob tsev no hlob. Nrov tub. Npawg Fwj Kais, hais tias tuaj yom, neb peb mus tua noog no ha. Nkees kawg li. Zoo kawg, tus nag yau zog pab. Ces nqa peb mus tua noog rau kev no. Peb pom ua tsi a? Tub los nag ces seb nej cov hluas puas mus yos ua si xwb mas. Tsis mus dab tsi ces yos ua si os. Yos tiag, tub Txeeb Kaub. Rau kev no seb puas muaj nas muaj noog xwb los. Tab tom nas npuav noj pob kws thiab mas. Li ntawd ces wb nrog Txeeb Kaub wb mus yos ib ntsis mam los. Tab tom tsis noj thiab ces mus los seb puas laib dab tsi los na. Tau kuv nqaib heev tso. Seb muaj tsis pais mam los. Nws tuaj mus xyuam xim los. Ub, hluas nkauj sav. Hluas nkauj, mus tsev xwb. Tsis tuaj nag lawm, hluas nkauj, hluas nkauj, hluas nkauj. tham. Wb tias tshaib plab na, tuaj wb nrog noj na tseem tsis tua thiab. Tus yoo. Ob tug muam, mas tsis los ob tug muam. Mus luaj teb los xwb os. Tsis nquag li Neb npe hu cas? Lub npe hu Dub os. Koj ne, hu li cas? Kuv hu Koob Kaub na. Los zoo kawg mas. Npe phem kawg. Ab, npe phem los. Kuv lub npe hu Koob Kaub na. Zoo kawg mas. Npe phem txaj muag phem nej li os. Koj xav muab kam mas peb lub tsev phem xwb os. Phem phem los mus los mas, paub nej tsev tuaj nrog nej tham ua si os. Tau kawg mas. Neb ob lub tsev nyob qhov twg na? Xav los kawg tab sis mas twb tuaj pom neb tsev ces pom neb tsev zoo mas tuaj saib neb. Tau, tau, zoo kawg, chim tag kis peb lam tuaj saib neb na. Ne tij laug, ne twb tias peb tuaj tua noog plob no ne, tseem tham nkauj tsis muaj zaub noj thiab. Kaub tuaj yos nkauj ntuj na ces mus los ces neb mus kuv mus nram tsev, nyob hmo seb, kuv mus nram tsev tham tus laus seb, seb puas khoom peb mus tham na. Tsis mus saib wb ces koj mus, tsis los tsev ces koj mus, kuv mus cas tuaj yos ua. Koj tuaj. Los ob tug me tub. Neb puas tau su na? Pom neb mus yos nas, seb tua puas laib nas los ua su ha. Laib yog wb mus ces txog pem tod tij laug nkawd tsis tham nkauj. Tham nkauj thiab. Tua cov noog tsis mus lees. Twb tos tsis tua nas los noj xwb, mus yos nkauj thiab, tos nyiam nkauj thiab na. Tij laug nkawd, cov noog. Tub Hwm, tub Hwm txob hais ntawd puas muaj tiag li tub Hwm txob hais na? Muaj kawg mas, ib yog npawg Tseeb Kaub kom peb mus tua nas no tod pom ob tug nkauj puag tim ntug zos peb caum caum pem pom tsev puag tid peb rov qab los hab mas txiv. Tua tsis laib nas seb kom nyiam nyiam ces yuav los koj niam wb laus laus ua tsis tau noj tos nej cov hluas xwb os. Xav yuav poj niam kawg neb ob tug niam txiv nej cas thiab. Tub, tsis nyiam luag tej ntxhais ces txhob mus dag ib pliag ces no luag hais no yus los ces yus ho tsis yuav luag thiab seb yus hais cas. Mus tham ntxim yeej zoo coj los ua poj niam kawg no, neb ob tug ua niam ua txiv neb hais cas thiab. Paub nej cov hluas ib tug pom ib tug qab ces coj los xwb, coj los yuav tau nta rau nej xwb. Cia ob peb hnub tham seb pom haum seb cas, mam li los peb rau neb ua niam ua txiv paub. Li mas tub, tij laug, kuv mus tua nas tua noog no saib plab dhau twb mov noj tso. Saib ces nrhiav mov noj nrhiav su peb noj. Neb puas tau noj txiv? Tau, tseem haus yeeb os. Tau noj ces mus noj no tshaib plab li no tso. Su no. Tus niam tus tub nkawd hais ntawd ces muab cov koj coj mus cem los tom no sib tham mas tsam ib tsis cov niag hluas ces tau pom ces cia ho coj tau nyab los thiab tsis npaj tau dab tsi lawm. Ua li mas. Ub, cov hluas no mas paub yus txom nyem li. Koj tham tsis tham los. Koj niam, pom koj los zaum ntawm no, no tas tub nkawd ho hais ntawd es no sib tham es nkawd yuav yuav Tsam nkawd ho mus nrhiav tau hluas nkauj zoo no ces nkawd ho yuav no es nrog koj tham seb koj hais cas na koj niam. Kuv mas kuv xav tias kuv los laus thiab yog tias nkawd muaj tham tau tus hauv siab los ho yuav los pab kuv hauj lwm thiab rau qhov tias kuv ib leeg ces nej niag txiv neej hauj lwm ntau thiab nej ho tsis pab kuv ces yog tias nkawd muaj tus nyiam los yuav no no kuj haj yam zoo thiab mas. Ces tub nkawd los nrog nkawd tham seb li cas mas. Niam txiv, kuv tais ua si ntawm tus phooj ywg Tseeb Kaub ntawd ces kuv mam los. Txhob rawm maj mus, zaum koj wb nrog koj tham rau me tub. Zaum mas. Me tub, kom koj los zaum ntawm no, koj niam wb nrog koj tham, saib koj niam wb los laus thiab ces xav kom koj yuav nyab los tab lub cuab lub yig no, wb los laus ces tej tsiaj los mus xyuas tsis txhua, ntiaj teb los wb ua tsis tau thiab ces koj yuav ib tug nyab los tab lub cuab lub yig no thiab muaj chaw mus thiab peb lub khauj khua no los tsis muaj tus los tswj ces koj niam wb los laus thiab lauj. Yeej yog koj tias mas, tab sis mas kuv nyuam qhuav pom tus hluas nkauj nyob puag tim ntug zos thiab, yeej xav yuav koj cia hnub puav no seb cas, yuav yuav los mam li yuav, los pab neb ua txiv, ua qab ua tsev neb thiab, neb seb ntev thiab, nyuam qhuav pom ces mus tham seb pom hauv seb cas ko. Ua li ntawd mas, tham seb pom nyiam seb pom zoo zoo no los ho yuav los ua peb nyob los ua peb caj peb ces seb pom zoo. Neb noog kuv no los. Ntawd ces kuv pais cuav zos nram npawg Tseeb Kaub ces kuv mam los. Ntawd mas, mus ib pliag koj mam los. Nyob tsev thiab. Koj los npawg, tab tom yuav nqa tau mus ua su noj no, tshaib plab, nqa tau ua su noj. Muab tso ceg nrog kuv nrhav ob tug nkauj puag tim ntug zos no peb caum caum na. Nrhav nkauj thiab. Mus ces mus xwb, muaj siab kawg thiab tiag, tos ntsoov koj tuaj thiab. Tus ntawd laus laus nkawd kom kuv poj niam no nyuaj siab kawg, kuv tuaj yaum koj wb mus saib seb puas haum siab haum siab yuav poj niam. Ua, npawg, poj niam xwb mas tsis txawj li, yog yuav ces yuav xwb, kuv mam li pab. Siab kawg tiag, sib hnav sib txhuam twg mam li yuav ces sib yaum mus xwb. Wb pais saib seb puas haum siab haum siab mam li qhia koj npawg. Pais ces pais xwb. Neb tuaj xav? Los kuv no. Poj caiv. Niam laus, muab tag kis koj rau nkawd zaum. Zaum. Niam laus. Neb tuaj no, neb tuaj mus ua si na los yog neb txhob txwm tuaj nrog wb nyob ua si na? Saib neb ha. Tuaj neb no ha. Neb tsis mus dab tsi los? No es wb nyob ha. Koj me koj phob na? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd es nkawd mus ua teb. Nej cas nyob tsis zoo tas yom? Tsev phem me aiv. Nej los ntawd los nej tau muaj hluas nraug? Es tsis tau muaj. Tau muaj, ces peb yog nej tus nraug yom? Laib kawg. Peb sim ua hluas nraug peb yuav kiag ha. Los yuav ces zoo ha. Yog cas nej tsis kam yuav ha? Kam na. Pais tam sim no xwb. Seb puas kam tiag yom. Yog seb puas muaj siab, yog muaj siab ces peb cov no ces yuav dag ces peb cov kwv no yuav coj mus ntag lauj. Hais tiag, tej zaum tsis muaj peev xwm xwb. Kwv, coj ces tsuag thaum nws kam dej txhob zoo dov cav ces thaum no ntag. Txhob kuv, niam txiv yuav cem kuv. Tsis cem na, hlob twb tias kom coj, kom nyiam ces coj no ces coj na. Rau pais, koj nrog koj tus nyob. Coj, nej mas kam lawm, tsis kam lawm ces txhob dag dag. Kam mas ntshe nej tsis kam nej ntshai peb. Pais yom. Koj rov qab los. Pais. Coj, tiag ntag. Tiag ho. Yog ua tiag li. Txiv lawm, tsam ib pliag kuv niam los txog, kuv niam nws cem kuv. Kav liam mas nyaj tsis cem. Tij laug nkawd mus thiab ces kuv rov qab mus tom ntawd thiab, mus sib sab laj thiab yuav tuaj no sib xov tim no thiab. Tij laug ho coj mus, coj poj niam mus ntej ces kuv khiav mus hais niam hlob nkawd tso, kuv mus. Lawv mas, mus koj tuaj. Hlob, npawg Kais coj poj niam los no kuv los hais no rau neb xwb, kuv rov qab mus tsev os. Hais tias coj poj niam los thiab? Hais tias coj los no kuv rov qab hais ntawm neb pob. Npaj tsis tau lawm tsis lwm qab li os. Txiv, kuv coj nyab los. Ua, me tub, koj twb coj nyab los los? Los los me nyab. Ua, npaj tsis tau lawm tsis li os. Ua, kawg xuas rab dev lwm xwb. Ua, lwm niag, niag paj mus teg li nyab. Ua tug hnub roog li kawg na. Pais, tub.